Zenerik in endik ou ki en lot bilten spor i lo lekran e mon konmans nouvel konsernan NSC. Jean Larue in vin ofisyelman rantre dan lofis Konsey Nasyonal pour Spor, NSC, konman sef egzekitif sa konsey. Msye Larue pe ranplas Giovanna Rousseau e Jean Larue in dir ki son priyorite se kominikasyon e elev nivo bann zenn, kot in fer resorti ki i ti a voudre vwar spor ariv pli pros dan lakominote, kot la bann paran ava enplike. Domenn spor pa nouvo pour Jean Larue ki'n ganny apwente konman nouvo sef egzekitif Konsey Nasyonal pour Spor. Msye Larue in fer kler ki i annan plizyer plan ki i ti a voudre materyalize dan lespri ki spor i pran en nouvo dimansyon. Pour le moman, son priyorite se devlopman bann zenn. Ki mon ti a kontan fer, ki pe ganny fer, me selman pa pe osi dan en mannyer nationwide, se idantifikasyon talan. Savedir, tou bann manrmay Sesel i annan talan. E mwan, mon ti ava kontan ki nou fer premyerman bann test fizik, nou apel sa idantifikasyon talan zeneral. Savedir nou teste, nou fer bann test fizik lo tou manrmay dan Sesel. E letan nou fer sa, nou fer li lo nivo distrik, savedir zofisye i sorti anvil, i al zwenn sa bann manrmay dan zot distrik, lo zot rezyon. E anmenmtan, nou travay sa osi an kolaborasyon avek Minister Ledikasyon, akoz nou annan bann PE teachers ki konn byen sa bann zafer, zot osi lo nivo lekol nou kapab fer li. Sa, premye keksoz. Prezan letan nou fer sa, nou annan en portre lo kapasite sak manrmay. Dezyenm keksoz ki nou fer, se ki prezan nou fer idantifikasyon talan spesifik. Savedir, lo nivo sak federasyon, zot osi prezan, zot ale, zot fer bann test lo bann manrmay, fer test basketball, volleyball, etcetera. So letan nou fer sa, savedir, apre de trwa lannen, nou devret annan nou en baz, en kantite manrmay ki annan kapasite. Prezan nou kapab oryant zot. Son lot target se ekspoz bann zenn avek konpetisyon, letan ki ou'n kapab idantifye sa bann talan, e sa i devret ganny fer par zot group laz. Anmenmtan ou fer li lo nivo distrik, lo nivo rezyon. Prezan lo rezyon laba, manrmay i zwe dan son distrik, savedir ou anmenn spor, e Prezidan pe demande ki nou desantraliz spor. So prezan nou zofisye i sorti anvil, i al dan distrik, nou fer konpetisyon, dizon rezyon nor, sid, Takamaka kont Anse Royale, sepa, etcetera. Prezan ganyan nimero 1 ek nimero 2 i vin zwe avek rezyon nor. E apre, savedir nou distrik, rezyon, apre nou vin lo nivo nasyonal. Parey mon pe dir ou, i pa bann keksoz ki nouvo li, me selman i devret ganny fer. E lenplikasyon federasyon i tre, tre enportan. E nou pou travay ansanm avek tou federasyon, en fason ki nou annan en kantite manrmay ki pe partisipe. Ki prezan ki fer, ler nou pe fer tou sa la, nou'n deza pare pour CJSOI, bann federasyon i fer li pli fasil pour zot prepar zot bann age group competition, bann manrmay ki pou ale. Zwe Dezil pe vini ankor dan 5 an, mon pe dir 2023 la. So, si nou'n konmans la, idantifikasyon talan, ankor dan 5 an, nou pou annan manrmay ki nou konnen e nou sivre zot, nou donn zot sa sipor. E NSC i la pour facilitate. I donn sa sipor, nou donn sa bann linisyativ, e apre nou les sa bann federasyon travay, me a kondisyon pour zot osi, zot pran zot responsabilite, e la nou travay avek federasyon pour nou donn zot sa bann kapasite. Msye Larue i krwar ki letan aktivite parey i ariv lo nivo rezyonal, i pou fer ki paran pou santi zot lapartenans e pourkwa pa ki paran i enplike dan bann domenn ki sa spor i demande, tel konman bann zofisye. In osi fer remarke ki zot pou osi travay tre pros avek Minister Lafanmir. Msye Larue, mon kontan ki ou'n koz lo sa sistenm Talent ID, akoz i en progranm ki bokou e bokou lannen pe sey ganny fer, me i pa zanmen fini materyalize alafen. E ou'n anmenn sa topik osi ariv lo sa nivo kominoter. Nou konnen pour dir Anse Royale nou annan en sant, mon sipoze krwar i apel Olymp Africa. E eski nou pou annan plizyer bann sant parey pour ede kot zanfan i kapab ralye pour kapab fer sa bann aktivite ki konman Minister Spor nou anvi fer? Wi, Pierrette, sa i en bon kestyon sa. Ou konnen ozordi dan sak distrik, i annan en kantite fasilite. Nou annan bann multipurpose court, nou annan bann court volleyball, basket, laplenn, etcetera. Me sa ki enportan ozordi, se ki nou bezwen maksimiz sa bann fasilite. Ou konpran? So, parey mon pe dir ou, letan ou fer bann talent ID, sa bann konpetisyon rezyonal, nou bezwen servi sa bann fasilite ki deza egziste. Dan ka sa fasilite Anse Royale, sa se Komite Olenpik ki ansanm avek Olympafrica, parey ou'n dir, nou kapab servi li, me selman pa neseserman nou bezwen annan enn sa dan sak distrik. Parey mon pe dir ou, annou servi sa ki nou annan la, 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 konmela, maksimiz li, fer sir pour dir toulezour sa bann court, sa bann laplenn, sa bann fasilite ki nou annan, bann marmay pe servi li o maksimonm. E mwan se sa konmsi ki mon anvi, akoz par egzanp, mon toultan fer komanter ki ou pas laplenn Mont Fleuri, zerb in byen koupe, byen zoli, me selman lo laplenn ou war zis de trwa madanm baton avek lisyen pe taye. Me ti annan en letan pase, nou ti lager pour nou annan apepre sis, wit tim pe practice lo sa laplenn. Ozordi, e savedir nou bezwen kapab maksimiz. E marmay i bezwen zwe. Ler nou donn marmay fasilite, nou anmenn fasilite dan zot distrik, marmay i desann, i vini, i zwe, nou annan plis konpetisyon. Pour mwan, se sa konmsi ki mon ti a kontan vwar ankor dan sa prosen 5 an, 10 an e beyond, sa ki vini pli tar. Me selman nou bezwen konmans. Kontinyen avek foutbol, kot ozordi nou annan match Lakoup Airtel, Côte d'Or Red Star Defence Forces. Se Côte d'Or ki fer viktwar 4 gol lo 3 kont Red Star Defence Forces. E dan match sa menm tournwa ki zwe yer, Northern Dynamo i reste lo bon semen pour dezwenn zot tit ranporte lannen pase. Yer, sa lekip baze Nor Mahé ti fer match draw kont Revengers, e sa ti ase pour fer sa lekip baze Glacis kalifye staz knockout sa konpetisyon. Prosen adverser Northern Dynamo i Saint Louis, lekip ki zot ti bate dan final lannen pase. Pour lekip Northern Dynamo ki pe zwe an rouz, en pwen dan sa rankont ti ase pour fer zot kalifye lot staz sa konpetisyon Lakoup Airtel. Pour Revengers, zot ti bezwen 3 pwen pour zot al pli lwen. Donk ti parey en final dan li menm, alor aksyon ti promet bokou dan sa rankont. 10 minit dan zwe, Northern Dynamo i zis menase pour fer per, lo lese Moza i zis fini deor. Sa lekip an rouz ti'n pran en pti pe lapros zwe Belzik dan Lakoup Mondyal, vedir espere apre fer kontatak, sa ti'n mars byen dan 19 minit zwe, Raggio, pli tar Marcus Maia, e ler ki Moza ki konekte, ki pran li ki ganny bate pour premye fwa dan sa rankont, Dynamo ti'n zis konmans pete. Toudswit sa lekip ki baze Glacis zot pran kontrol. 24e minit, ankor la ni defans Revengers pa tro solid, lo demi corner Moza ki pran li i bare dan nenport koman. Revengers trankil, pa vedir pa ti prezan dan sa rankont. 28e minit, lo bon travay Jean-Marc, me dan plato anlor pour Jocelyn, pa kapab, i ti'n paret bliye son soulye met gol Praslin. Northern Dynamo ankor kalm dan zot zwe, zot konfortab en pti pe la, zot ti annan lavans solid, zwe sorti kot Adri, i zwe pour Moza, apre tou Raggio, ki li zis met pour li par lao. Revengers, moman ki krwar ti pe anvoy tou dan latak, ankor i ti'n bliye ki Northern Dynamo ti pou pran li lo kontatak, en zoli zwe menm, kosto e for, Moza pa fer okenn fot, la i ankor menn son lekip byen dan sa rankont, ti'n ariv 2-0. Siman depi la, Revengers en pti pe konfize dan zot kalite zwe. Dan 33e minit zwe, zoli parkour sa lekip an rouz ti merit en lot gol pour Raggio, me byen vwar par keeper Lik. Me pour sa lekip sorti Praslin, pa pou al lanmen vid dan changing room, lo koufran, 39e minit, Stéphane ganny led par Valdo Dufresne, Revengers i redwir sa skor 1 lo 2, ki ti osi skor premye 45 minit zwe. Dan dezyenm lanmwatye, se ti plis tansyon dan sa rankont. Toudswit, Revengers i krwar ki zot kalite ti kapab fer diferans. 52e minit zwe, ti'n zis met laliny defans Northern Dynamo konfize e pa kapab konpran ki mannyer ranplasan Ernesta pa met sa enn lo target. Depi la, sa rankont ti'n vin pli dir, Revengers ti'n plis dan zwe ki Northern Dynamo e 64 minit zwe, lo en corner pour sa lekip an rouz ti annan en zwe lanmen, referee Emile, li sinyal penalti. Donk, moman pour Northern Dynamo refer en pti pe la, e Moza li konn son hat-trick dan sa rankont, laskor ti'n ariv 3 lo 1. Sa lekip baze Glacis ti krwar ki tou ti'n akonpli, me Revengers antete anvi al pli lwen dan sa rankont. 68e minit, lo gran boul Jean Raty, keeper Ricky Pool i ganny bate, donk Revengers retourn dan sa rankont pli vit posib. Skor la ti'n ariv 2 lo 3. Aprezan, se ti mazinen ki mannyer pour rod gol, se ti sa en pti pe dan lespri sa lekip sorti Praslin. Dan 77e minit, ti annan en zwe dir e dan kare penalti, refri Emile, se ti ankor en lot penalti, sa fwa si pour Revengers. Tou ti'n donnen pour egaliz sa rankont e Patrick, ansyen zwer Côte d'Or, i met son lekip Revengers lo skor egalite 3 partou. Aprezan pour Dynamo esey tenir zot lo en sel pti bout difil, Revengers ti'n pran lakord. 90 minit zwe, sans pour pini Dynamo, kaptenn Revengers, Kevin Prosper, pa kapab met sa enn pli byen ki sa. Northern Dynamo dir kapab soufle e repran en pti pe dan zot kalite, sirtou dan 92e minit, ler ki corner Revengers i zis pas lwen avek target. Skor final sa rankont 3 partou ki les Northern Dynamo fini dezyenm dan sa group avek de viktwar e toulede fwa i ti fer li kont Revengers. Well, performans, nou ti bezwen en draw pour kalifye, be selman kalifikasyon la, nou prezan pare pour lot match kont Saint Louis. Zisteman, lo semen pour zot defann zot tit aprezan? Nou staz knockout, wi, nou pou lo semen defann zot tit, akoz nou konnen Saint Louis, lo papye, i vreman, i pli siperyer ki Dynamo. Selman mwan, lapel ki mon le dir ek mon bann zwer, ek siporter, nou, annou pa zwe foutbol lo Facebook avek lo radyo. Foutbol nou pou zwe la. OK? Menm si nou pa'n kalifye, selman mon felisit mon zwer, zot in donn sa ki zot i annan, me selman petet mon panse lasans ki pa lo nou, apre osi sa premye half en pe katastrofik. Sa dezyenm half mon felisit byen mon zwer, menm si nou pa kalifye pour kar de final. Bilten i kontinyen avek spor lo delo. 11 atlet Seselwa in kit pei yer pour al pran par dan sanpyona rezyonal ki pou fer La Réunion. Konpetisyon i konmans Lendi. Delegasyon ki'n kit pei yer bomaten in dir ki zot krwar zot kapab defann serten tit dan sa sanpyona. Sa sanpyona rezyonal pa nouvo pour laplipar bann atlet dan delegasyon Sesel ki'n kit pei yer bomaten pour La Réunion. Sesel pou pran par dan kat diferan kategori, sa i Optimis, laz 4.7, Radial osi byen ki Standar. Parey ou konnen sa konpetisyon i en konpetisyon rezyonal ki nou fer toulezan. E Sesel, Moris, La Réunion, toultan i partisip dan konpetisyon. E parey toultan nou ekspektasyon pour Sesel, konman en nasyon delo sale, se pour nou touzour fer byen e pour nou touzour gard nou rikord ki nou annan avek nou bann atlet, parey in the terms of Alan Zilli, Dominique, pour kapab gard sa prestiz Seselwa kot i konsern sailing isi Sesel. Lekip Sesel i konpri bann zenn atlet, osi byen bann avek leksperyans. E pour Alan Zilli avek Jasmine Monti, zot pe al esey defann zot tit dan sa sanpyona. Sa konpetisyon, mon pe al fer, seye pour mon fer mon mye, mon donn mon best. Mon konnen mon annan en meday pour defann, mon pou sey mon mye pour mon defann mon meday, but selman mon zis anvi have fun, mon anvi leksperyans, and yeah, that's my aim. Preparasyon al byen? Yeah, nou ti pe train vreman dir pandan sa lon... Mon kapab rekonmans sa kestyon? OK, preparasyon al byen? Wi, pandan training, nou ti pe train vreman dir, putting in the extra work. So, wi, nou prepar byen pour sa konpetisyon. So, mon hope ki nou kapab anmenn en meday pour Sesel. Anyway, sa konpetisyon depi ler in konmanse, mon ki'n ganny tou meday lor. E la mon pe ale pour ankor defann mon tit. Mon pe al tou pour mon ganny ankor en meday lor. Mon pa konnen ki kapab arive, akoz hopefully divan dan mon lavantaz, akoz mon kapab sel divan for, pa zis for. Mon pa konnen ki kapab arive akoz anything can happen. Selman mon pou try mon best. Preparasyon li menm, mannyer i ete? Mon train serye, mon sey train dan bann rest Sanmdi. Mon sey fer mon best. Yeah. Preparasyon pour lekip Sesel, dapre lantrener Francis, in al dapre plan, vi ki konmela nou dan divan 28. Preparasyon pa'n al tro mal, marmay in train, e mon krwar kapab fer en bon performans. Ekspektasyon, normalman i kapab ganny meday, hope. Wi. Lekspektasyon, nou bezwen garanti lekor pour ganny meday, akoz nou annan meday pour defann dan Optimist. Nou annan trwa meday dan Optimist pour defann, kote garson. Apre kote fi, nou annan meday pour defann tou. Dan Standard, nou annan meday pour defann. E mon krwar nou bezwen lager pour ganny sa meday dan 4.7. Fi, garson avek dan Radial. Sa sanpyona rezyonal ki pou fer La Réunion i konmanse sa Lendi, pe ganny gete konman en preparasyon Sesel pour prosen Zwe de Zil 2019 Moris. Wi, anmenmtan sa osi i form par preparasyon pour nou bann atlet pour Zwe de Zil. E nou swete ki nou fek sorti, i annan nou atlet ki fek sorti en konpetisyon, osi tousala i bann preparasyon. E sa enn osi a donn nou en avangou ki mannyer nou bann lezot konpetiter i ete, pour nou kapab kontinyen fer nou preparasyon e travay pour nou kapab, dan Zwe de Zil, kontinyen gard nou loner parey labitid. Definitivman, i en preparasyon pour Zwe de Zil, menm si La Réunion i pa dan menm konpetisyon, i pa menm kalite divan, me selman i toultan ou pe compete, i kit ou prese konpetisyon, byensir i en bon training pour Zwe de Zil. Alors, nou swet lekip bonn sans, nou swete ki zot kapab defann zot bann tit. Me ozordi, i en lazournen sarze dan spor, sirtou dan Palais des Sports, avek bann match volleyball ki'n zwe. Lig Zonm Premye Divizyon, La Digue i bat Tonio 3-7 lo 0. Lot match ki'n zwe, Slimbupal i fer viktwar 3-7 lo 1 kont Neo Boys. Premium Spikers, li, i bat Beau Vallon 3-7 lo 1. Tandis ki pour bann fanm dezyenm divizyon, viktwar 3-7-0 ti al pour ASO lo Mont Fleuri. Praslin Girls i bat Ephelia 3-7-0. ASO Youth i fer viktwar 3-7 lo 2 kont Trials. E wi, se la ki nou bilten spor ti terminen pour ozordi. Mersi pour ou ki'n swiv. Gard randevou avek lekip demen.